Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya perwakilan dari kelompok saya yaitu Puguh Budi Wasono dan saya Safikan Ilham. Judul proyek saya yaitu pencegahan kerusakan mesin diesel menggunakan getaran. Untuk nama-nama dari anggota saya yaitu saya sendiri Safikan Ilham, NRP 3110181057 dari kelas 3 MKP, dan Puguh Budi Wasono NRP 3110181034 dari kelas 3 MKP. Tujuan dari proyek ini ialah mencegah terjadinya kerusakan yang fatal pada mesin diesel. Yang kedua yaitu menghemat biaya para petani. Dan ketiga, mengoptimalkan kinerja dari mesin. Untuk yang pertama sendiri yaitu karena melalui proyek kita ini nanti akan mendeteksi kerusakan dini, yaitu kerusakan yang belum parah, sehingga dapat mencegah kerusakan yang mengakibatkan maintenance yang membutuhkan banyak biaya. Oleh karena itu dapat menghemat biaya petani dan kinerja dari mesin sangat optimal karena mesin sangat bekerja dengan baik sehingga dapat menghasilkan output yang baik. Untuk skematik dari proyek saya yaitu mesin diesel, nanti di atasnya ada hardware dan terhubung ke komputer. Untuk skematik dari hardware-nya yaitu kami seperti bawah ini, yaitu ada Arduino Nano dan juga MPU 6050. VCC-nya terhubung ke 3,3 volt, ground terhubung ke pin ground Arduino, SDA terhubung ke A4 Arduino, dan SCL terhubung ke A5 Arduino. Untuk cara kerjanya sendiri yaitu di atas diesel diletakkan box hardware. Nanti box hardware tersebut dapat membaca data-data dari accelerometer XYZ dan juga gyro XYZ. Dan data tersebut akan dikirim ke GUI. Untuk urutan data yang dikirim ke GUI yaitu accelerometer XYZ, gyro XYZ. Nanti pada GUI akan di split. Untuk tampilan dari GUI sendiri yaitu seperti ini. Untuk program pada GUI yaitu yang pertama yaitu kami menggunakan Longmax. Ini untuk chartnya, dan juga integer C nanti untuk tidak digunakan. Lalu image file ini untuk membuka file. Terus ada integer timer. Untuk yang pertama yaitu ketika GUI dibuka yaitu form1.load, itu nanti ada integer V dan H. Dan ini untuk ketika GUI terbuka nanti screen dari GUI akan menyesuaikan dengan screen pada laptop. Jadi langsung full satu layar. Untuk lokasinya yaitu di tengah-tengah. Ini this.size ini untuk GUI, ukuran dari GUI-nya. Untuk string port list ini untuk membaca serial port dan mendapatkan nama, misalnya serial port 1, port 2, port 3, port 4, dan port 5. For each port yang telah didapatkan tadi nanti akan dimasukkan ke combo box 1 item add port name, dan combo box 1 nanti akan ada baud rate, yaitu telah saya isi pilihannya itu 9600, 38400, 57600, dan 115200. Namun ketika form 1 download ini nanti timer satunya masih stop. Untuk Banifu image button 4 itu yaitu tombol dari recording yaitu logging data. Logging datanya sendiri yaitu timer 1.start. Ketika timer 1.start nanti akan mengakses yaitu interrupt
menit last, interrupt menit current. Nah, itu langsung mengakses ini. Ini untuk data pada header teksnya pada Excel, yaitu ada Excel.xyz dan Giro.xyz plus environment.newline. Untuk header pada data yang akan dikirim, yaitu log tag, textbox 1.text ini data Axero.x, textbox 2.text Axero.y, dan seterusnya. Untuk nama filenya yaitu dinamakan engine. Untuk mesin current sama dengan time.nominus, yaitu untuk pertama, ketika data menit pertama itu akan menuliskan write csv, yaitu nama file yang ini engine, dan juga isinya yaitu header text untuk awalnya di Excel, dan untuk ketika selanjutnya yaitu langsung menuliskan nama file dan log text. Log text ini adalah data ini berupa angka. Terus untuk ketika sudah disambungkan, yaitu nanti ketika disambungkan yaitu string serial port 1 data receive, nanti serial port 1 akan menerima data seperti ini. Lalu ketika sudah dikonekkan, nanti akan memunculkan data-data dari serial print Arduino dan dimasukkan ke split data. Ke split data ini, data-data pada parsing Arduino tadi akan dipisahkan, yaitu terdiri dari data 0 sampai data 6. Untuk data 5 dan 6 ini ialah data kondisi, di mana kondisinya nanti apakah baik dan juga buruk. Seperti itu. Untuk tampilan GUI-nya yaitu seperti ini. Pemilihan comport, baud rate, keluar, disconnect, connect, record data, dan juga open file. Untuk keluarnya itu ada ini, ada message box, tekan OK. Selanjutnya kita akan membuka program pada Arduino-nya, yaitu program Arduino. Masih loading. Untuk program dari Arduino-nya yaitu seperti ini. Ada method H untuk mengakses MP dan juga wire.h. Namun untuk MP-nya tidak saya gunakan karena kita tidak akan mengolah raw bits ya. Kita hanya membaca sensor MPU60 50. Lalu akan ditampilkan accelerometer XYZ dan juga kedua kondisi, yaitu ketika accelerometer X lebih dari atau sama dengan kurang dari min 4000 dan Axero X kurang dari sama dengan 1500, itu kondisi yang baik untuk mesin, dan juga ketika selain itu maka kondisinya itu buruk. Untuk delay-nya yaitu 1500. Lalu data ini nanti akan masuk ke serial monitor, dan nanti serial monitor tersebut akan mengirim data kepada GUI-nya ini,
dan diterima untuk ditampilkan di list box 1 ini, dan juga nanti akan di split. Untuk yang selanjutnya yaitu kita akan uji fungsi hardware-nya, yaitu hardware-nya seperti ini, ada MBU 6050 dan juga Arduino Nano. Lalu kita sambungkan terlebih dahulu ke USB laptop dan menyala, namun jangan di start dulu untuk GUI-nya. Ketika sudah menyala komponennya, kita akan lihat dulu pada Arduino tadi untuk serial monitornya ya, apakah berjalan atau tidak. Dan ternyata berjalan, data-datanya yang akan diparsing ke GUI sysap. Lalu kita akan langsung coba start. GUI akan tampil ke seluruh layar, yaitu kita akan memilih komportnya terlebih dahulu, yaitu COM5 untuk baud rate-nya yaitu 1600. Lalu kita tekan tombol connect. Maka data akan berjalan, data seluruh sudah di split, giro ke split, kondisi mesin baik, untuk grafiknya masih baik karena belum ada getaran. Lalu setelah itu kita akan merecord datanya. Untuk logging datanya kita tekan record, nanti data akan otomatis terlog. Lalu kita akan mencoba untuk menggoyang-goyangkan. Pada kondisi baik, yaitu getaran segini masih aman untuk mesin. Ketika terjadi getaran yang banyak akan bad, akan buruk, dan juga grafiknya akan jelek, tidak tertata, tidak beraturan. Ketika tidak terjadi getaran maka data akan baik. Jika terjadi getaran maka data akan buruk. Jika getaran masih aman, menunjukkan kondisi mesin masih aman. Dan jika getarannya terlalu banyak maka kondisinya akan buruk. Jika sudah dirasa cukup untuk record datanya, kita akan disconnect terlebih dahulu untuk mematikan record datanya dan juga untuk mematikan disconnect untuk mengeluarkan GUI-nya. Dan kita coba lihat dulu untuk filenya. Kita tekan file. Nah, nanti akan menuju ke file tadi untuk menyimpan data record datanya, itu bersifat Excel. Lalu kita buka. Kita keluarkan dulu. Lalu kita akan membuka. Seperti yang tadi, yaitu di GUI traktor, di bin, debug, ada engine vibrasi. Maka pada data ini akan kelog datanya, yaitu hasil XYZ, kilo XYZ, dan data akan tersimpan.